Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruháing cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Toi hás gorí onorá fottí uggúa Ruháingga báiyain ókkole, boinain ókkole beggúne zano de hotá. Aziya 12 tarík óite cúru gorí beci hótara bábe International Court of Justice, ziyán niki ICJ court asé, yíanor mazé Ruháinggar de asé case solodde, onorá beggúne hoi faro. Toi alhamdulillah, kúcir hotá. Foila nomboror mazé añára Ruháingga zati ókkol kúcir hotá. Nizoré nize asé ekkán proud gorí fari, mani ekkán kúci zahár gorí ore, kúcir sáte, fohóror sáte ekkán hotá hoi fari de ki, añára Ruháingga mozolum koumoré aziya 75 bosór ar beci ór Bormar zalem militari hókumote de asé zulum gorédde, nosoloré fúrai feledde, añárar zat fúrai feledde, yíanor genocide area, genocide gorédde, 75 bosór ar beci ór. Te alhamdulillah, Allar de asé lak lak cúkuriya, añára Ruháingga zatiye mehénnotor duara ar de asé hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé planning programor duara añára de asé 2016-17 yíanor mamala loiyóre de asé yar age beca beci goijjé, tuli no fari, Allar hókum no accíl. Toi 2016 de 17r mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr mehénnotor duara de asé añára aziya International ICJ courtor mazé de asé case tuli faijjí, alhamdulillah. Bormare de asé beizzotir sáte rasta rasta señsa hoó de endilla gorí farir. Te ebar beggúne zano de hotá, case to soler. Ebar uggúa beci hótara, yar age ziín soillé, iín de asé eddúr no. Ebar zibá niki 12 tarík óite 29 tarík foijjonto soler, solat asé. Ibá beci hótara bábe soler. Bormar de asé faihána norom ói zargói hoddúa endilla obosta soler. Te alhamdulillah, alhamdulillah, zeddúr fúinni, zeddúr saiyí, video, foto, hóbor hábori zeddúr saiyí, iín loiyóre buzídde alhamdulillah. Añára de asé Ruháingga koum hámaka hámaka ziti zaiyum boi. Yían de asé sáf gorí alhamdulillah dahá zar, Allar cúkuriya. Toi Bormar hókumot hóribo de yían Bormar hókumote yó zane. Endilla yar age Bormar mazé de asé militari janta hókumote de asé zibá William Bashir zibá niki accíl, beci uggúa duniyar mazé dhoóñr elómdar ukil, ítare kinnil Aung San Suu Kyi thaimor mazé. Íte yó de asé estefa di félaiye, no tuwaza di félaiye. Kiyólla? Bormar hókumote eto boro uggúa genocide goijjé de, genocide goijjé de yían sóiyi yían dekíyore íte eto boro uggúa manúic añáre de asé duniyaiye sép félaibo, íte uggúa kitab lekíto de endilla manúic. Yían hoiyóre íte de asé fissá giyé goi. Yá de asé ar hodún kessú kiniyóre de asé ítara moddimare lodér. Toi yían onorá hoi no faribá de ki Bormaye dhoilla bodhoilla misá hañsá sobut ókkol banai banaiyóre pec gorér. Iín loi honó tension gorí no faribá. Ítara yó dode ítarar dec. Ar de asé Bormar zalem militarire basaibólla beca beci mehénnot ítarar gán ítara manúic uggúa moribár agottú zeddúr fare eddúr loriyóre za hoddúa yá yó endilla ítara mehénnot gorér deri. Kintu ítarar gín sóiyi nái. Hóbor deká mutabek, fúnani mutabek sóiyi nái. Toi Bormattú añárar zedún de asé loss goijjé, iíno gunári di za foribó, iín toi yá hoi féler. Ruháinggare Ruháingga hoi mani Arkanor mazé ódode beggín diyóre loi zaiyó foribó. Genocide ot de asé uitará ziíne zulum goijjé ítarare sóza dibar age iín beggín gorá foribó. Ruháinggare Ruháinggar right ó diya foribó beggín. Ruháinggar zaga zobin, bira bari ziín agor accíl, iínor mazé táki ó diya foribó, iínor zaiti ó diya foribó. Ruháinggare Ruháinggaye mana foribó. Zedún Ruháinggar loss goijjé de asé, iíno gunári diya foribó de, yían agottú loti zanai diya. Te étolla hoitó saidde Bormar zalem militari hókumot yíantu aziya 2-3 din ódde ítara uottú de asé alol elan nosíhot gorér koumore. Ebar ítarar kessú hóbor hoi onoráre, ducmon ókkolor hóbor eriya. Añára kintu onorá beggúne zano. Toi zibá zalem añárar militari ducmon asé, ibáye de asé koumore nosíhot gorér de ki, tuáñra ICJ r babote propaganda ókkol no goijjó, Ruháingga mani zibá niki Ruháingga hoi nam diyé, ítarar nam loiyóre tuáñra dhoilla bodhoilla hotá ókkol no hoiyó. Baade ítarar babote de asé, ICJ court or babote, ICJ court or ukilor babote dhoilla bodhoilla comments ókkol de asé, dhoilla bodhoilla leká ókkol no leikkó, en hoiyóre nosíyot gorí video MRTV ttú lamaiyé. Toi uottú de asé nosíyot. Bútottu ebar ítarar saimsa ókkol, ítarar dase supporter ókkol, ítarar dase main main zimmadar ókkol military ódode social media mazé lamai di félaiyé. Endilla tuwor ókkolore dase rastar mazé lamai di félaiyé. Añára UN or bisar no sai, UN ore añárar zorurot nái. Dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tuwor ókkolor áta gorár, endilla lekí lekí se Telegram or mazé nuaçe fán gorábar. Endilla koumore uskainna hotá ókkol hoóbar, iín dase beca beci saiyí, beca beci fúinni, kessú kessú dase onorár muntu video screenshot ókkol mari mari gorí aní diyí. Endilla Aikkafor mazé yó beca beci ítara video ókkol banaiyé. ICJ court or mazé dase sóbut pec goríbolla Gambiyar uldha. Toi Musolman ókkolor áta banaiyé dé uwá. Yíanor mazé añára Musolman zune video mazé dase interview diyé, ítarare hóraf hoi no faijjum. Kiyá? Aikkaf hoó de yían military hókumotor hátor mazé. Military hókumot hoó de ibá hoilla zalem de onorá zano. Ítarare mojbur gorí hátiyar dóri gorá de yían onorá beggúne zano, military hoó de ibáye Rohingyare hátiyar dóri óre gorá. Te étolla yiántu uggúa Rohingya onorá dekór video mazé. Toi íbaye dase óiya noóiya military ye dase ítarare racon der, mace mace racon der, ítarare dawai ocúd der, ítarare beca beci dase protection der, ikká uikká zaito der, duan dan goitté der, hoto dhoilla banai banai hotá ókkol hoó hoó video ye banabaiye de onorá deikkó. Toi ekkán aní di diya Telegram or mazé ítara beca beci tuille. Te endilla ICJ court or muntu Bormaye uottú nosiyot gorér, bútore ódode beggín gorér. Uskani óite, zalamiyot óite beggín gorér de yían onoráre hoiddúa. ICJ court or muntu kessú Borma koum ókkol ódode ki hoór? Ziín añára Bormar zalem military junta asé, ítara ziín zulum goijjé de asé, iínor añára dase sóiyi bisar sai. Eén hoiyóre dase ítarare protection gorér ICJ court or muntu. Te iínor mazé ki lekí diye onorá só? Hóde ítara ciyarare hóde cúndor gorí saáilo, hoórai no félaiba. Ar dase zuún Borma koum ókkol ICJ court or muntu tíyaiyóre military hókumotor dase sóiyi bisar saár, zalem ókkolore eén hoilé, ya, mane protection gorér. Ítarar dase raza ókkol dase tuáñra cúndor gorí lekí rakó. Hondilla dómki só. UN ore óite UN or mane protection goré, UN or muntu tíyaiyóre zalemor zulumor bisar saár de ítarare hondilla lekíyóre koumor muntu ódode duñrar. Endilla arekkán hotá, zibá niki Ko Ko Hlaing zibá niki asé, Bormar dase ukil ókkolor dase team, Bormar military hókumot ókkolor dase defense goríbolla zibá giyé de asé, team or zimmadar. Pyi Thaung Zaw Win Kyi, ó Ko Ko Hlaing zibá niki asé, endilla zibá niki uggúa maiyafua gúm giyé de asé, ICJ court or mazé gúm no fura de óibo, noóite ferecani zalemore dase basai no faribó de yíanor ferecani gúmai giyé de uggúa maiyafua deikkó ICJ court or mazé. Íba óiye de Bormar dhoóñr minister, Upadi Rera Win Kyi, Thana Pyi Thaung Zaw Win Kyi, endilla dase Pyi Thaung Zaw Shene maiyafua íba. Beci dhoóñr íbar nam beci. Toi íba dase ICJ court or mazé gúm giyé uwá. Toi ebar hotá óilde zibá niki ó Ko Ko Hlaing zibá niki asé, íte dase kessú video ókkol banai banaiyóre Bormar decítta ókkolore, koum ókkolore uskaibólla video ókkol niyalaiyé. Iín ítara Telegram or mazé beca beci duñrar. Bormar aksoriyot Bormar decítta ókkol Telegram estemal goré de. Kiyá ítarare hár zagat pabondi lagaiya. Bormar zalem military óite, supporter óite ítarare Facebook or mazé, TikTok or mazé, beci bák ítarare ki lagaiya, pabondi lagaiya. Hás gorí Facebook or mazé ítarare pabondi lagaiya. Yíanolla buli ítara beci Telegram estemal goré, Russiar zibá program asé diya. Te video ókkol dase beca beci share ókkol goijjé, héndilla Rohingya Musolmanore dase óiya noóiya video ókkol banai banai giya goijjé de, ICJ lla sóbut banai de, iíno share gorér. Kessú kessú onorálla ainní, ar kessú no aní, beci lamba lamba tólla. Te Ko Ko Hlaing e dase boyan uggúa diyé de onorá só, 9 minit 10 second. Toi video beci lamba, onorá beggín buzí faribá. Óiya noóiya dase íte koumore bácon der diya. Er tal diyé de íbaye fettu fán goríyore. Ko Ko Hlaing e mani kitabor mazé, habosor mazé, bukor mazé lekí lekí, zin zin zagar mazé mukabala óiye, honnót ki óiye, no, iín dase koumore fúnaiye. Ebar ere uddúttu main ekkán uskainna hotá ziyán point asé, aññí onoráre yían hoói. Lamba iín honó honó zorurot no, beggín misá asá de tolla. Te ekkán uskainna hotá ki hoó de, só onorá. Hoó de 2016-17 mazé añára Rohingya koume, ar dase añárar am gurufe dase elan goríyore dase fara ókkol zolai diyé, furi félaiyé, mari félaiyé, endilla dhoilla bodhoilla zútha áta misá ókkol hoiyé. Baade aró hoódde ki de, main point or hotá óiye de. Hoódde íte hoódde, ó Kuku Laing bóle Arkanor mazé íte doura goijjíl. Zaiyóre beggúla leila gorí saiyé de, faiyé de. Hoódde Siriku Mong Rua ziyán niki asé, yíanor mazé hoódde ítarar Mogor zibá dhoóñr huñzeri accíl, íin accíl, íinoré báñgiyóre Musolmanor fara bana félaiyé, íte bóle íin leila goijjé dé faiyé dé. Baade endilla hoódde dutiya kop basái baade de asé, becá beci baáttu manúic ókkol aiyóre, motolob Musolman ókkol, añára Ruáingga ókkolé diya aiyóre de asé, becá beci manúic ókkolóre Mog fara ókkol házar házar hoódde, házar házar Mog fara ókkol hoódde, Mondu, Busidong, Rasidongor mazé accíl dé endilla Mog fara ókkolóre hári hári hoódde ítara mari mari hoódde, añárar Mog thairens ókkol accíl dé, Mogor uskar diya accíl dé fara íinoré hoódde hári mariyóre hoódde beggín aksoriyot hoódde ehón de asé beggín Musolmanor fara óigiyoi goi, Mog ókkolóre hoódde táito no dé. Endilla hoódde 2016-17 mazé hoódde añárar koumoré, añárar zatoré, añárar mani Mog koumoré eriya uskar dé. Hoódde itaráre hoódde endilla añárar Ruáingga duáñr mani zibá fati asé, ibáye hoódde zolai diyé, furai diyé, kintu hoódde kes lagai diyé dé añárar hunor mazé. Añára goijjí bóli hoiyóre hoódde añárar loi hoódde ítara mukabela goijjé dé yíanor mazé kessú manúic ítarattúno moijjé, añárattúno moijjé, endilla misá asá hotá ókkol, uskainna hotá ókkol íte hoóra. Hone hoódde Kuku Laing zibáye niki mani nosiyot gorér Bormar decítta ókkolóre, tuáñra de asé propaganda no goijjó, hate speech ókkol no diyó, endilla endilla hoiyóre elan gorér, íte mana gorédde, mani fura Bormar decíttare, kintu uskainna hotá main hoódde dé ítiya. Hár uggúa military hókumotor supporter ókkole koumoré beci uskar. Kiyólla ítara hoi fare military janta ebaror mazé ziti no faribó de yían. Kiyólla ebbe ziti no faribó de yían sóge dehá zadde honnán loi main. IIMM or report misá. FFM or report misá. Endilla aró UN or de asé dhoóñr dhoóñr commissioner ókkol, media ókkol, ítarar team ókkol. Íin beggín misá hoiyé dé, híyanor mazé ek nombor golot Bormar. Kiyá? Íin team har, commission har, hone banaiyé dé? International zibá niki UN or high ahéri dorojar dhoóñr court ziyán niki ICJ asé, ítarar ham gorédde, ítarar matahate, ítara banaiyé dé. Te amattú ICJ court dé misá ói no zargói. Te ar Bormar ziín zalem hókumote sóbut ókkol dhoilla bodhoilla banaiyé, koumoré uskar buz der, íin beggín misá. Íin Borma koumiyot asé, ítarar gín húni, military hókumotor uskani húniyóre, ótode ítaraye hoi aiyér, tuáñra banodde íin loi no hálibó. Arkan yían Bormar dec. Arkanor mazé házar bosór lóti táki aiccé dé manúic ún keéngorí Bangali óibo? Tuáñra éçe yó fora. Yían honó Bangladecór dec noó. Tuáñra hoódde ki, Kuku Laing military torfóttu zaiyóre nize baze, tui military de asé, military re basaibólla, defense goríbolla, ukilor team or zimmadar boniyóre tui nize hoódde ki Arkan hoódde yían Bormar ekkán part, Bormar ekkán cóor. Te eén hoódde ói gile Arkanor mazé tákedde manúic ún Bormar decítta no óiyore Bangladecí keéngorí óibo? Íin Bormar expert ókkole hoódde hotá. Te háir ebar zouk, hoóde beci íte uskar de, beci hoóde dhoóñr dhoóñr añárar bouta basa ókkol de asé, kiyang ókkol, tuo zadi ókkol, murti ókkol, dhoilla bodhoilla jinis ókkol báñgi báñgi hoóde beggín Musolmanor fara gorí felaiyé, endilla hoói uskar. E madari Kuku Laing ite eriya. Te endilla Bormar hókumote yó sóbut banadde aikka fottú beci ba. Aikka folla mat, aikka for uore, endilla zaga ziín ítarar elaka asé, íinor mazé zai zai sóbut banar. Ói Arkanor mazé táke de Bangali ókkol. Ótoba Bormar channel, official channel or mazé, MRTV r mazé lekédde ki Bangali. Ítara Bangali ókkolore de asé Bormar decóttu mani beca beci modot ókkol gorér, dhoilla bodhoilla help ókkol gorér, baade endilla ítarar report ókkol, ín de asé ICJ lla buli hoi banaiyóre koumoré uska baró dode. Koumoré buz dedde eri. Te endilla zibá niki Bangali, ekbar original Bangali, honó aziya Buddhist koum de tolla en hoiddo no, zibá ei monga MP asé Arkanor, furan MP, íte óiye de original asal Bandorbonor mazé óiye de uggúa Bangali ya. Yián duniyar Google or mazé sóbut asé, onorar muúntu tuli di. Te íte yó de asé, ekku tuli dile ki, zedún Gambiyar mazé Bormar babote team ókkol giyé, to ítarare de asé welcome gorér, ítarar fúañti sáat asé buli hoór. Ei monga zibá asé, íte yó ótode main genocide or de asé uggúa zimmadar. Rohingya koumoré genocide goijjé de, hate speech diyé de, uskaiyé de, ar bútottu ezzon eriya. zibá AFP r partir zimmadari diya Mog koumor. Toi íte de asé yíanoré token gorér, full support en hoiyóre de asé statement lekí lamba goríyore de asé channelor mazé tulí diyé. Toi endilla aró emon de asé, onorá só, ziín de asé Musolman ókkolóre genocide goijjé buli hoiyóre ziyán niki ICJ r mazé case tuillé de asé, yián misá asá en hoiyóre de asé, Gambia tuillé de misá en hoiyóre, midiyar muúntu de asé interview der. Emon gaite. Íte óilde añárar main Mog koumor bútore ducmon bútore ek nombor ducmon óilde ítiya. 2012 mazé deikkó. Endilla 2012 mazé haitté maijjé giya goijjé iín bekkín misá. Añárar de asé military hókumot ókkolé basaiyé. Endilla kessú hóram ókkolé giya goittó sailé iínottú añáráre protection diyé. Dhoilla bodhoilla hó hó de asé sobut ókkol dhoilla bodhoilla banar. Te endilla de asé, yián tó aziya hoddin ódde, dui tin din ódde, e RSO r ekkán statement, group or mazé duñradde, maanire báñgi dedde, uranor toroman óiye, honomikká kessú hóbor uddá sai no fare endilla obosta. RSO r statement yián loiyóre tension or mazé fori giyói de añára Rohingya zati bái enti. RSO hóde íba zibá dol, RSO 91 gó báñgi baade boinné. Ibá añí onoráre hár thaimor mazé hoói, ér bútore asé de uno Rohingyar fuain, baujudi hoói de ki, ibá de asé kaferor dol, munafekor dol. Kiyólla onoráre en hoói de, onorá statement yián loi keéngorí taajub ói zor goi. RSO ye statement or mazé lekí, RIM, ARA, ARSA buli hoiyóre nam, ARSA tohón ere pawang no accíl. Baujudi yó ARSA loi tiní zone mili Mog bagire hámla goijjé de, hámla no goríbolla añára manai goijjílam, yián Allah buli añárattú mojbur óiyore hámla gora foijjé de. En hoiyóre baiththá ariya, baiththá gorí onoráre hoóidde, añárar beca beci bái ende yiánor babote buzái diyé tolla. Toi yián leikké de eçé, añí ítara tinúa miliyóre hámla goríbolla mocuwara goijjé de, añára mana goijjílam endilla no goríbolla. Toi añí ítara de asé yiánoré no mane de, añárattú mojbur ói hámla gora foijjé de. Main hotá óiye de yián. Mog bagire hámla gora foijjé de, Mog bagire hámla goijjé de tolla añárattú mojbur óiyore RSO ttú hámla gora foijjé de, ítara tiní zon miliyóre yián, yián óiye de main. Toi yián loi ki onorá engorí taajub ói zor goi, engorí ferecani gorór. Yar age RSO kuñiror dol zibá accíl, une Rohingyar ódode am group, RIF buli hoi accíl de, ibáre keéngorí maijjé. Endilla RSO ttú niyeli giyói de manúic únoré tuwai tuwai keéngorí mari félaiyé. Endilla RSO r bútore ham gorédde manúic ókkol accíl de, hodún juan ókkolóre gañtor bútore hána no di no di keéngorí mari félaiyé. Endilla onorá engorí taajub ói zor goi de. Alol elan duniyar muúntu sina kúli diyóre zero point or mazé 4800 Rohingyare rasta rasta gorí félai de mari, horé ducmon loi mukabela goré fán gorí. Mariyóre rasta rasta hodún manúic mari félaiyé, hodún manúic gór bari gorédde, zero point or mazé únoré mariyóre dóngco goijjé, endilla ARSA re dóngco goijjé, endilla ARA re yar age bismillah Allahu Akbar hoi hoi mari mari nobi sone nize baze hoiyé, endilla yiántu, ki nam hoó de, onoráre ze manúice niki RSO ye Mog bagir loi miliyóre RIM odde ARA re maitto aiccé de, ki nam hoó de, hawar diya ne kiyór diya íbar mazé, íinor babote onoráre yar age boyan tuliyóre hoiyé de, zattú sobut loiyí, manúic úne éçe bútore mukabela goijjé de, éçe bútore manúic añáre riport diyé de, onoráre zanaiyé de none. RSO zalem, RSO kuñiror zonom, RSO Yohudi zibá niki group asé, ibáye kintu ARA r zimmadare de asé, añáre riport diyé de, Mog bagir loi miliyóre, añárar loi mocuwara gorí buli buli hoi boñt diyóre, agottú aiyóre de asé, RSO zibá kuñiror dol asé, ibáye urut urut mariyóre, añáráre de asé, agottú hátiyar gun loi félaiyé, hátiyar gun loiyóre no bóri, no but bóri, tinnán sairgán no but bóriyóre hurai loiyóre giyé goi. Baade de asé, Mog bagi sairé háttu gíri táikke. Itará niyeli giyé mottor RSO kuñiror zonom zibá asé, íba zeto niyeli giyóre, baade de asé, Mog bagi sairé háttu añáráre drone loi hámla goijjé, tomma de añárattú hátiyar dogon gorí no accíl. Beggún RSO loi giyé goi. En hoiyóre nizor muk zubani loi boyan diyé de onoráre yar age hoiyé de none. Abar de asé statement or mazé leikké de yián loi ki onorá engorí taajub gorór. RSO zibá niki group asé, Íba óiye de tuoror kiyangor dóilla, Hindur guáñi góror dóilla, guruf íbar mein. Zendilla niki ze honó uggúa Musolman yátoba kafer to kafer to kafer, Musolman uggúa zodi Hindur guáñi gór yátoba Mogor kiyangot góille dóti gile, yátoba tuoror muúntu giyé dóti gile, hollaré niyújje, niyúraiyére góille, manúic íba cirik goijjé, íba kafer. Kiyangot góille, zadir muúntu, muttir muúntu hollaré zúfaiye, yátoba sóida goijjé, manúic íba kafer. Onorá beggúne zano de hotá, córiyotor mein hotá. Baiththá. Hollaré zúkaiye, Allaré baade ar honíkkare sóida goijjé, manúic íba kafer, bor kafer, cóñço noó. Yíaiyó endilla RSO hoóde íba Ruáingga koumolla kaferor dol, Ruáingga koumor kaferor dol. Íbar mazé ze gólibou, zendilla kiyangot gólile, zendilla guáñi góror mazé Hindur gólile, manúic íba kafer ói zagói niyúriyóre. Yíaiyó RSO mazé zodi ze honó uggúa Ruáingga juan zodi eçe góille dóti gile, íba kafer. Kiyá? Foóra giyé néki? Kemor mazé hoó házar manúicoré gañto bútorot de maijjé de, haitté de foóra giyé néki? Ziro pointot hoó házar manúic besáhara goijjé de foóra giyé néki? Ruáingga koumor aám gurufore hoto zagat hotobar maijjé de foóra giyé néki? Aziya de asé tuáñrattú engori ferecani ódde, tension lagedde. RSO statement leikké de yían loi sinta goródde. Íba kafer, kaferor dol. Íbar loi Ruáingga loi honó baza nái. Faródde óti gile íbare difens goró, faródde óti gile íbare nizam gorí félo, faródde óti gile íbare mithai félo. Bos, hotá óilde yían, morotfuain táile íbare ekkuare duniyaittú fúrai félo. Bos, yían óilde faisala. RSOr bonnai, bonnai, bonnai fúinte fúinte zeéñttu lóti néki ahol óiye, duniyair mazé hóbora hóbori sair, eéñttu óite RSOr bonnai ódde, RSOr burai, RSOr katelgiri gorá, RSOr zalimiyoti, RSOr dúkabazi, RSOye manúic mara, iín fúinte fúinte hanzaba surudda fagi zargói. Ar hotó fúinnom? Nofaródde óti gile nizam mari táko, íbar loi difens gorí. Íba hobar hoto dóilla munafiki gorí Bangladecor kessú midiyare thiañ diyóre loi zaiyóre hoó de no né. Mazé mazé hoó de ki añára Mog bagire maijjum, mazé mazé hoó de ki Mog bagi añárar bóinor nek, maar nek. Mog bagir fúañti añára gúm zai de. Tui no dehó né ki sóge? Hétolla faródde óti gile, morotfuain óti gile, tuáñrar ham tuáñra goró. Ítarar loi honó totaluk no raikkó. Totaluk síri félo. Faródde óti gile, ítarare de asé alok gorí nizam mara félo. No faródde óti gile, hamuci ektiyar gorí tuáñrar ham tuáñra goró, ítarar loi honó baza no táiba. Ítarar loi honó totaluk no goríba. Ítarar loi honó uthók buthók no goríba. Hodin faribó? Fura Ruáingga koum Arkanoré saát de, RSO hoó de íba Mogoré saát de sirif. Mogor de Bormare, militari jantare. Hétolla mor báiyain mazorot, héndilla behazor manúicor hotá fúnile, RSOr statement meçiye meçiye duñredde, honódin ekká algaiddo no sai. Yián to aziya dui tin din fán engori ken duñrar añárar koume. Keén óiye de RSO íba? RSO íba to munafek kafer, añár dilor mazé, añár zehénor mazé, añár beggínor mazé, añár 14 guccí 14 hándan. Beggúne, beggúne mainná de ki RSO hoó de íba kaferor dol. Íba musolmanolla no. Íba kaferolla ham gorédde. Fúra giyé de no né? Onorá yó zone zone zodi beggúne ektiyar éilla gorí félodde óti gile, RSO loi añárar loi ki baza? RSO hoó de íba Ruáinggalla honó baza nái. Zuún RSOr mazé gólibo úno kafer. Saf saf hotá. Cúru óite e foijjonto Ruáinggare maijjé de, Ruáinggare zulum goijjé de, Ruáinggar partire dóngco goijjé de, bóille RSO kuñror dol. Óne náki no, hono hoi faiba, faiba no bóli. Golot óile maf gorí diba. Ar de asé ferecani, tension no goríba. Incállah, Ruáingga koum hámaka zitiyum. Bormar zalem hókumote bout dhoilla dhoilla sobut ókkol banar, iín honó luwa no zaibo. ICJ court hoó de yíanot zedún ukil ódde judge asé, ún de asé duniyair ahéri dorojar elómdar. Zendilla ICJ court hoó de yían ahéri dorojar court duniyailla. Yá yó ere zuún niki elómdar ókkol asé, zimmadari goródde asé, ukilati goródde asé, úno ahéri dorojar ukil ódde judge. Ítara endilla bokwas sobut ziín niki Ruáinggare zulum gorí gorí banabar, dhoilla bodhoilla lekí lekí ziínot maramari no óiye bóli hoi banabar, ziín no iín óiye bóli hoi banabar, uín ziín sóiyi sobut der iínoré golot hoór, ítara honó bekuf no. Incállah, añára hámaka zitiyum, dua goríba. Toi ar eén no de ki ICJ court-or mazé de asé añára bisar faiyum, eén hoiyóre de asé ikká sai no táikkum. Añára Ruáingga kemor mazé ehón 1 miliyon 3-4 lak uore de asé Ruáingga así. Éçe juan hodún así. Añárar hók añára keéngorí lode yían añára nozaní de néki? Hár thaimor mazé onoráre hoóidde noné. Bormar mazé 135 dóilla koume hók keéngorí lor. Añára ódode rasta ibá eri nodiyum, ibá loiyóre ódode ham gorí, ibá loiyóre añára hók tuwai. Mani za, mani mehénnot gorát táki. Eén no de ki ICJ kuwure fáisala gorí dibo, théngore uore mikká otti diye tuli, raitta gúnza de éilla gorí, mani asman foribo buli hoi, dore théngore uore mikká tuli gúnza de éilla gorí gúm no zaiyum. ICJ kuwurottu bisar óibo de beci thaim lamba laibo. Yá 6 bosór fura giyé goi. Muúntu ar ho bosór lage de. Beggín fakka fakki ói ói aite. Añára to bisar hámaká faiyum. Kintu añárattu hók keéngorí luwa fore de yían fottí zone zane. Arkanor mazé 135 dóilla koume zodi hátiyar dóriyóre nizor hók, nizor rait loi faredde óigile, añára hon koum? Añára ki koum? Musolman Rohingya zati, añárar gairot hoçé, añárar ahol demak hoçé, añárar hók ódode añára torika íba loi loi. Kintu bisar hácar mani, na, decitta tairensa, naingensa, nationality in faiyum de, in bisar faiyum de, in aró bout lamba thaim laibo. Yíanor acá goríyore añára de asé, nizam ói boi no táikkum. Añárar ham añára ódode lagatar gorát táki. Arkanor mazé goródde onora dekór, Arkan Rohingya Salvation Army aijja ho bosór óiye. Hoto dóilla, hoto dóilla planning gorí gorí añára ítarare zulum, ítarare furai felaibólla, ítarare mari felaibólla, Bormar zalem hókumot óite, Mok koum óite hoto dóilla torika loiyóre estemal gorí saiyé. Furai felaibólla faijjé né hono no fare. Yá añára rasta íba dóri mor juan ókkol boi no táki. Aijja mor Rohingya zati báiyain, onora Allar waste zodi morot fuain óiye de óigile, onora zin party ókkol, Rohingyar aam group ókkol asó, tuáñra dhoilla bodhoilla hotábattiri ókkol hoór, tuáñrare endilla zulum goijjé, endilla goijjé, statement leki hoiyé, Mok bagir fúañti miliyóre añárare eén goijjé, añárare meeting ot dahaiyé, hotá iín ekká Allar waste ar no hoiyó añárare. Tabili gore. Kiyólla tuáñra hátiyar dóijje de kiyólla? Party banaiyó de Rohingya koumor dol boinno de kiyólla? Rohingya zatire basaibólla. Toi zeibá ze honóggua party zodi Rohingyare, ze honóggua army, ze honóggua aam group e zodi Rohingya zatire maredde óigile íba añára Rohingyar aam group or ducmon. Óine náki noó? Tuáñra Arkanor mazé yá military ódde zalem Mok bagir loi mukabela kiyólla goródde, Rohingya koumore ítara genocide gorédde, Rohingya koumore rape gorédde, Rohingya koumore maredde, Rohingya koumor zaga zomin loi féledde, iínolla tuáñra defense goródde. Same ódode endilla. Zibá niki RSO organization asé, íbar babote añárare statement leki, endilla leki, endilla leki, bisar no diyó. Tuáñrar ducmon, íba Rohingyar ducmon de tolla, tuáñrar ducmon. Tuáñrattú íbare defense gorí fara foribó. No farór nizam mari táko. No farór ítarar loi honó planning no goríba, ítarar loi honó boithók no goríba, ítarar loi uthók boithók no goríba, hotá alok no goríba. Farór defense goríba, zeilla zalem ókkol loi gorór. RSO ducmoni zodi, RSO zulum zodi hoóidde óigile, kilip no, raitor de din fúrai zaibói, lekíte lekíte holomor cíñai fúrai zaibói, edin ítarar report, edin burai, edin zalemiyoti RSO hodíbar asé. Rohingya koum Arkan tú, Arkan félai bidec za cúru, RSO de asé bolod guror planning or duara, Modhubahar dola marar duara. Honó planning program sára Rohingya koumor hero ókkol, mastor kabel kabel, mastor ókkol kabel kabel, moloi ókkol, iínore dóngco gorá ei RSO r duara. Iínore bidec loi zaba RSO r duara. Eddúr no hoitó sai, kiyólla ducmonolla faida ói zaibói goi. Aññí zodi sobutor sáte ekkottú loti RSO r hoiyé eddúr óigile, zibá niki ehón ducmon duniyar agamata duñrer. Duniyar de asé ahéri dorozar kuthor mazé bisar soler ze ducmonolla. E ducmonor faida óibo RSO r zodi ehón historical hoóidde óigile. Rohingya koumor uore de asé borbadi cúru gorí diyé de RSO ye, iín hoóidde óigile, etolla ducmonor faida óibo, etolla hoibólla no saidde. Etolla onora Allar waste, RSO zalem, RSO ducmon, RSO kaferor dol zibá boinné yá ebbere kaferor boni giyé goi. Are to, age to Rohingya koumor ducmoni gorí Rohingya koumore de asé rasta rasta goijjé. Kintu ehón Rohingya koumor ducmon RSO hodíba. RSO hodíba Rohingya koumor dol no, íba de asé uggúa kafer o muchrikor dol, Buddhistor dol. Kiyólla Buddhistor dol de, íba Bormar military loiyó zuzza, Mok bagir loiyó zuzza thaime thaime. Thaime thaime Mok bagi ódde military ttu ítarare ar de asé gom no laile, zendilla niki beçiyaindore beçainde de asé mariyóre duñrai de, endilla maze maze duñraiyé de. Maze maze ítarar fous ókkolore Baduk maicca kutta kuñur baijjaiyóre, fool kuñuroré baijjai rastar mazé maincé félaiyóre de, éndilla mari mari Arkanor mazé, ki nam hoó de, gudár farot, bilot, rastat, faáror háñsat mari mari Mog bagi edde military mari mari félaiyóre. Yá gom no lage de, sári féle de. Abar zettót mani beci zorurot ói zagói, éttor mazé ARSO re abar biya goré. Étalla íba óiye de ARSO hoó de íba kaferor dol. Íbar loiyóre tuáñra thana thaniyó no diyó na. Íbar loiyóre tuáñra beci duré táikko na, zeéndilla korona vairusottú duré táke. Korona vairusor de asé ek nombor elaj ki? Korona vairus óiye de manúic íbattú duré tákon. Yá yó ARSO hoó de íba korona vairus, Rohingya koumolla. Íbattú duré tákiba. Toi duré tákidde gile koumoré ar bisar diya no foribó, koumoré buzá no foribó, koumottú honó hátiyar nai ARSO re difens goríbolla. Haça bonduk nai, átor bonduk nai, gasór ba dholu bañc loi banai de éndilla bonduk nai, ínoré difens tuáñra goríba de. Étolla ínor tension añáráre no diyó. Añára zedún Rohingya, hás gorí añára bóli no, zedún Rohingya musolman asó, asóli musolman asé, zodi asóli musolman ódde gile, sóiyi musolman ódde gile, sóiyi mumin ódde gile, ARSO loi onora honódin ki no goríba, totaluk no goríba, sábbak no goríba. Kiyólla ítarar history re tuáñra só. Soler dóite, guzori giyói dóite.